Turabahaye mwiriwe bantu mwese muteramanye na televiziyo Heritage tubaha n'ikaze mu kiganiro cingo n'imiryango aho no munsi tuza kubandanya ku kiganiro cacu giheruka aho twavuganye ku ruhara umugore afise mu buzima bw'umugabo wiwe. Mu kiganiro giheruka twarabonye ko umudamu ari umuntu adasanzwe n'umuntu adasanzwe mu buzima bw'umugabo wiwe. Twarabonye ko umudamu ari umuntu Imana yabikije amabanga, ni Imana yabikije amabanga adasanzwe, amasokre n'amatrezor adasanzwe niwe Imana yabikije. Umugore niwe Imana yahaye ubutunzi ndani muri we. Rero ikibazo kihari no munsi, mbega umugore arazi agaciro afise imbere y'Imana? Ariko kubw'umutumire wacu mwiza yaduteye iteka hano muri studio za televiziyo, Madamu Alice araja kubidushikiriza, araza kubitubwira bidusigurire neza ukuntu umugore ari umuntu adasanzwe mu gihugu, mw'isi, eka mu buzima bw'umugabo wiwe. Nongeye kuguha mwiriwe Madamu Alice. Mwiriwe neza. Ikaze ni gwawe muri studio za televiziyo Heritage. Turakunezerewe cyane. Nanje ndanezerewe gose. Ego, ikaze ni gwawe. Ikibazo rero kihari Madamu, twarabonye ko umugore ari umuntu adasanzwe. Umugore w'umurundi kazi cyane cyane. N'umuntu adasanzwe mw'isi, mu gihugu, mu buzima bw'umugabo wiwe. Ikibazo kihari no munsi, mbega umugore w'umurundi kazi araza agaciro afise imbere y'Imana n'imbere y'umugabo wiwe iyo avyitwayemo neza? Ndavuga iyo akurikije ijambo ry'Imana, uko Imana itegeka ko umugore ategerezwa kuba. Urakoze cyane Jacqueline, mbanje kubaramutsa mwese ariko aradukurikira. Shimira cyane gose televiziyo ya Heritage kubona mwampaye ikaze. Ndanezerewe gose cyane cyane kuvuga kuri ico kintu cerekeye umukenyezi umugore nkuko bire bivuga. Nibaza ko umukenyezi w'umurundi kazi iyo yubasha Imana akagendana n'Imana akagorokera Imana, kenshi arabimenya yuko adasanzwe kuko arabona ibimenya kuko iyo afise iyo yamaze kuvuga ngo yubashe ico Imana imusaba, ico Imana igusaba no kugororoka no gutungana no kuyigendana nayo, no kuvuga mbere na mbere no gukizwa ukakira Yesu umwami n'umukiza wawe, nigo rufunguruzo rwa byose. Mu bisanzwe nkuko nabivuze mu kiganiro giheruka, urugo ni ikintu caremwe n'Imana, ni nuvuga ngo ni nka institution divine, fondation, nuvuga ngo Imana niwe yafonze urugo. Iheje kurema umugabo yarabonye ko adashaka kubaho wenyene, yicire mu rugo. Urumva kubera ariyo yaruremye rero biragoye gose ko ushobora kurukoreramwo ngo ugire ingene urutunganije mutari kumwe niyo Mana yaruremye. Urumva rero ico nico agwo nigo rufunguruzo. Nibaza ko abakenyezi barundi kazi bakora twumviriza benshi barabica ku ruhande, nabitwa ko babizi bakabifata minenegwe kuko nta kintu nakimwe ushobora gukora waremye ico kintu, wafonze ico kintu, washizeho ico kintu atakubwiye ingene gikora. Nuvuga ko nka ujya umuti uwuguze utamugatero yakwandikiye ngo akubwire ngo ufate gutya, unyoye uko nyene ucukuyica. Ubwiza gusoma ico bita notice ingene uwo mutuba unywa, ico uvura n'ingene ukora. Utabiravye urakwica. Nico kimwe n'urugo. Urugo rwaremwe n'Imana. Iyo umukenyezi rero yamaze kumenya akamenya kwico kintu yinjiyemwo, benshi binjira mu rugo batazi ivyo bagiyemo. Benshi binjira mu rugo bagiye ngo bakunze. Ndakunda kuvuga ngo umukenyezi umukobwa canke umuhungu bakunze ngo ntibagira n'ubwenge bwaragiye, agaca agenda akohoha akagenda ashitse ikintu ca mbere ari iboma. Nivyo vyama byashikiye bose, ari seka kuko avuga asagati bwabo ndi vyaribi bwawe mbega ko wahora unkunda wa muri kurandonda wa muri kurantelefona uyu munsi n'telefone ati ndagutelefone kandi ndakwamana. Urumva ucisanga novuga ngo ama illusion ivyo hora yibaza vyose birapfuye,
vyijiji vyose yarafise wa mugabo yahora yamarika aramushushuta yari mu bindi ari mu kazi abana baraje ababanyi baraje abavukanye baraje nyina we waraje papa waraje ibintu vyose biragukoraniyeko ugaca usanga ubwenge bwawe bwose butangwe kunyurana benshi bacatangura kubaho nabi ugaca usanga vyamunaniye ariko uyu mukenyezi yamaze kumenya Imana akamenya kugendana nayo ikamuhana uvuga ngo notisi ingene bikoreka ikamubwira amabanga ikamusigurira kuko nitanga ubwenge ko niyo yari mu rugo kwebwe ati Imana ntaco nshoboye wampaye kuba umufasha w'uyu mugabo jiwe ntaco nshoboye mbwira ingene ndamufasha ndabona niwe wamuremye jiwe sinzi nibimugize ndamufasha gute ndabigenza gute ubanza kuyibaza icambere nambere banza kuba muyigenderanire nayo agakiza n'abayivuze rafa passe niyo nimero ya mbere umukenyezi ari mu rugo adakijijwe bavuze ngo ukizwe ngo Yesu Kristo niwe mwami n'umukiza w'ubugingo bwawe niwe aganza umutwe wawe n'ubwenge bwawe amaze kuba umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe aba vyose muri vyose uramutabaza akakwitaba kuko Yesu twamuhawe voilà agunu atanga n'ubwenge niwe atanga vyose niwe afete aduha amabanga acaguha mpwemu yera akaguhana uvuga ngo ama strategy ingene ubigenza ukaba muri ugo rugo uri mu ntsinzi kuko ijambo ry'Imana tugira mu itanguriro 3:15 nkuko nabivuga rafa passe ngo uyo mugore nyene wakoresheje niko Imana yabwiye Adamu na Eva yabwiye Satani ati uyo mugore wakoresheje mu kugira umbabatsi untwara abantu nje kurema niwe nzokoresha kukumena umutwe be n'umuvyaro gwiwe ariko wewe uzomugikirenge bisigura ngo ni ntambara tubwiza kubamwo atugikirenge imisi yose atugirenge mu kutubabaza umugore mu kuvyara ararira arababara arahangayika abahatuntuye kuko ingorane zaziri ku mutwe wiwe mugabo yaduhaye ububasha kuja hejuru yiwe twamumena umutwe umuntu ushobora kumena umutwe uri hejuru yiwe rero iyo umaze kumenya amasateri mu mugambi w'Imana iyo uri mugambi we umva inimero ya mbere ikintu cyose mu bintu byose mu rugo umukenze katwumiriza wese kizwa ubuzima bwa Kristo iyo uhaye ubuzima bwa Kristo uvuze ngo horeme nta nakimwe ashoboye jewe ibi wanzanye mu birakomeye ko urugo rurakomeye niyo fondation iyo Satani agomba kwica ikintu cyose agihera muri fondation agihera mu rugo agomba kwica ihanga ahera mu ngo cyo gituma ingo nyinshi muri iki gihe ziko zirapfa si mu Burundi gusa ni mwisi yose ariko umukenyezi amaze kumenya fondation y'ikintu cyose akamenya ko ari Imana arakizwa aheje agacakiza n'umuryango we wose rero umukenyezi wo mu Burundi kazi amaze kumenya agaciro abumugore adasanzwe abumugore ari nuvuga nti byose ntivyera ngo de mugabo agendera mu nsinzi agendera atsinda ku munsi kuko abafise umutabara mu kibazo cyose ashitsemo Bega ni kubera iki umugore wo mu Burundi kazi yikengera cane aha ndavuga umugore wo mu Burundi kazi kubera abandi ntusanga bikengera abandi umengo ntibikengera usanga atariko ntibifata uko twebwe twifata ego sanga aribo banafise ijambo kurusha ahandi ego ico gituma twatrese ku mugore wo mu Burundi kazi ego urumva umugore mu Burundi kazi afise byinshi bimugoye afite twe kuva tuvuka turabana batubona ba mama nk'ibiki bitagoye ubundi mugore mu yindi isi mu yandi mahanga twebwe twavutse ba mama banyokuru basinyo kuruza umukenyezi yamya cinyizwa mu gihugu cy'u Burundi sinzi gituma bimeze uko mugana nukuvuga ngo ntiyigeza abo umuntu ashizwe hejuru ntigeza abo umuntu uze witegereze n'umwana n'umuvyeyi yavyaye nk'umwana wa mbere abayifisa ko vyara umuhungu umengo uvyaye umuhungu niho uvyaye abana uvyaye nk'umuntu yavyaye nk'abakobwa 5 canke 6 canke 4 umengo ntigeza avyara kandi ukabona umengo n'uyo mugabo babavyaranye ari watanga ico bita sex igitsina ukamengo nawene biramubabaje ukamengo umudamu yere kuzana umuhungu alors que normalement umwana n'umwana no nivyo biva ku migenzo n'imico y'igihugu cy'u Burundi imico y'u Burundi umukenyezi na Bibiliya bivuga hajya na Bibiliya yaraducinyije mu sanzwe Bibiliya yaravuga yuko bariko baraharura uravye muri Israel bariko baraharura ntibira baharura abagore n'abana umugore bamushira mu bantu badaharuko bavuga ngo abagabo ugaca usanga rero ni ikintu kiri nibaza ko ari ikintu Satani yazanye kugira ducinyize urana ko nitwe twazanye icyaha mwisi twama tuvyibagira Satani yaduciye kugira ngo ababaze Imana duca kugira ngo dushiye kosha umugabo yacaza kutwihora aza kuducinyiza kwera zina ku mukenyezi mu rugo no mu gihugu amparve amenywari agahaguruka akazamura umutwe akamenya agaciro afise kuko umukenyezi mu bintu vya mbere vy'agaciro afise Imana yamuhaye turabantu bafashe Imana kurema yatubikije amabanga ubutunzi bukubandanya kurema urumva nuvuga ngo dufise igitereko kirema urumva turabantu tumenya abo turi
ntiturema gusa abana turema n'ibindi byose numva ngo ubutunzi bwose kumenya iyumvira umugabo afise umugore yubaha Imana azi kurera abana biwe azi kugaburira umugabo bakamwambika neza kamuhanura neza none ico gihugu si paradizo we ntuvyumva ko gishaka paradizo umugabo agataha muhira agasanga umugore amushiruza utuza ariko aramukanda ariko aramubungabunga iyo si paradi umugabo yose gukora ikosa na rimwe no mu kazi nta na n'ijuru riri kwisi urumva aca ducinyiza rero kugira ngo ntidufe tubimenye igihu isi imico Burundi yaraducinyije umurundi kazi ntigeze ari mu gaciro mbega n'umuntu aducinyiza canke n'umwasa aducinyiza n'umwasa aducinyiza satani baciye kwa fete mu migenzo y'u Burundi umurundi kazi kuja mu ishuri bose barakubwira abakobwa batize b'abapepa bajya bibona abapezane bakuze barakubwira ati je papa yarambwira ko kizira ko nja mu ishuri hazogenda abahungu gusa urumva deje urumva mu mutwe wiwe papa arakonsidera umuhungu kurusha ko si bamwe umenga umuhungu ni wafise agaciro kurusha umenga ni wafise l'avenir urumva ivyo deja biri mu muri we acakura vyumva muri we na mama wiwe akura vyumva muri we aca vyumvisha abana biwe ica kabiri hariho ikintu no mu nzu y'Imana umukenyezi nigakemo n'amaga ati madame haguruka wewe Imana yatubwiye ngo we nugiye kugira ibinebene no mu nzu y'Imana ugasanga nta gaciro abavye bo mu mpemu baduha ntibakwemera kuzamuka ko milfo umenga uzamutse wishimye wigize igihangange no ugaca usanga navyo biragufrisa kwishuri uko nyene ku kazi umukenyezi agiye gusaba akazi bamubona ko afata prenatal hariho umwanya azomara igihe adakora ugaca usanga nturonse faveur cyo kimwe n'umuhungu yagiye gusaba akazi muri kumwe kandi mufise diplome ushaka kubona murusha mbwa ko umugore uri faible uzozuragwaragura kuzozurajana n'umwana kwa muganga ugaca usanga ntibiguha faveur donc ivyo vyose bigaca bikorana n'umugabo ubwiwe kwereko kuntu uba warayemwe ukonye umeze uko niyo mpemu zaheje yacu kuducinyiza ugaca usanga ntigera abona kuri capable ushobora kuba ufise ububasha bwo gukora ikintu kinini nuvuga ngo rero ugaca usanga uwo murundi kazahari yaratunye buratonderera uguruhoho n'akamaramaza kuko umugore ni warima ni waheka abana ni wakora ikintu cyose biri ku mutwe wewe byose kubera umugabo nuwo kuja mwibare no kuja kutembera kuja gushaza no kunezerwa umugore ni wakora ikintu cyose ugaca usanga rero ivyo vyanije mu migenzo y'igihugu kugira zamura umutwe bisaba ko aje imbere y'Imana dabora gakizwa kamenya Imana nuwo musatani agumarikana muri gikirenga mucinyiza akamenya kumuja hejuru kugira mumene umutwe nawe kuko niwe Imana yahaye ububasha Imana yahaye ububasha abagabo ntiyahaye ububasha Adamu yahaye Eve ni wewe uzomumena umutwe mu vyaro kwawe urumva rero amaze kumenya iryo banga aca zamuka spirituel magasema Imana mpubwenge n'ubwitonzi shobore kumena umutwe aho yacinyirije urugo rwanje yacinyirije umugabo wanje zicinga igihugu canje nshobore kumena umutwe nzamuke nshobore gutunganya me ico wandemeye ko mbaco ngendere mu mugambi ngendere muri destiny aho ico umugambi wandemeye kuko ngo iyo uhushije umugambi Imana yakuremeye ubuhushije n'umugisha wiwawe uhusha vyose afete ubaho ugowe nibajye ubona afete abantu benshi barahusha ama destiny yabo gasanga bayeho ari frustre yarababaye yaratuntuye yarakonyereye atigeragira umunezero yumva afete atazi gituma yabayeho aho yaramaze guhusha abamaze guhusha mbega umwansi ntaho ashobora gukorera kuri ico kintu cyo gucinyiza umugore kuko azi ko turi muri systeme patriarcal agaca aca ngaho akaza gucinyiza umudamu kubera azi turi muri systeme patriarcal none hoko wiki vy'ukuri kugira ngo tugwanye turengere iyo mpemu mbi ica hejuru ya culture yiwacu ego twabayemwo twakuriyemwo kuva kera jewe nibaza ko hani ku giti canje uri karanyumvira cyavuga ati suko bimeze je ku giti canje ndabivuga niravye na jewe ubwanje jewe ntaramenya Imana nukuri nta buzima nari mfise naho utari kuza ngo nkandamize nkubite untuke canke umbabaze sinuba afise n'agaciro na gakeye kuko ntawe yarabimbwiye ko ufise agaciro nta n'uwo yanamenyigishije irafa ariko nkizwe ubwa mbere nkasoma ijambo ry'Imana nkamenya uwundi nkabona n'ubundi burorero bw'abakenyezi bashoboye kugira impinduka mw'isi Imana mukure mu muntu ntigeze yihenda nkuko nakubwiye nti urugo ni institution y'Imana n'umuntu ni institution y'Imana Bibiliya tubwira neza ko igihe Imana yarema Adamu ntiyarakwiye iremye Eve
Adamu amaze kubona Eva acavuga ngo akara ko mu kamara yanje yaciye atwenga yaciye anezerwa yaraje kwita amazina ibikoko vyose mugabo ntiyari bwabo nico bisa ntiyari bwabo n'igikoko kimunezereza ngo yumve ko anezerewe mugabo amaze kureba umugore wese umunezero urumva ko ari ikintu gikomeye cyane gose urumva rero umugore kugira ushobore kwinjira mu gaciro Imana yakuremeye nta handi hantu naho wogenda ukiga amaduru ameze gutwiga amadoktora ukiga ibintu byose bibaho kugira ushobore kuronka agaciro kawe ntibirama kuko uwakuremye n'ubwiza kugushira hejuru ni waguha stability kuko umugore agiye hejuru nawe akaganza byose rimwe namwe biramugora kugira ashobore kugira equilibre kuko aba yaracinje avuga ati ubu rero bagire bambone ucu usanga ariko bikora nabi ariko iyo Imana uyihaye kibanza akaba ari kuzamura ukaya d'abord ugambere na mbere ndifuza ko umukenyezi wese karanyumviriza kwakira umwami Yesu sidini narabivuze narafapasi Mana yanje sidini n'ubuhungiro niyo nyishu y'Imana niyo solution yo gushika mu vy'Imana yakugeneye ntibisigura ko ubuzima buca bwerade mugabo n'urugendo rwiza rugushikana aho Imana yakugeneye rero uwo mukobwa umukenyezi amaze kwakira umwami Yesu amuha ubwo bwenge nko nakubwiye akamushoboza gukora ingena ibyo abwiriza gukora ico yamuremeye agasha muri destiny icantanguye kunyereka neza yuko nimaze gukizwa je ku giti canje par exemple narasomye ijambo ry'Imana ndabona ingene bibiri bivuga abandi bagore bashoye kugendana n'Imana ingene vyabagendeye par exemple nk'umugore yitwa Deborah Sara iyo Aburahamu atamugira Aburahamu yari gushikana ahantu muri kare gahinga yari kuva mu nzu wenyene akagenda agasiga umugore mu nzu akagenda yari gushikaye mugabo kubera ko Sara yamwemereye urumva ko Sara yemeye ijwi ry'Imana Sara ntigeze umva ijwi ry'Imana yumviswe n'Aburahamu wenyene mugabo aravuga ati uko bivuga niko ndabigenza aca mubwira ati uri umugabo wanje d'abord umva umugore yamenye Imana aba obéissant arubaha arisumeta nuko ngo aciye bugufi munsi y'umugabo wiwe ica mubwiye umva gitumira mubwira ati tugende nimba ari Imana yavuga tugende Sara kurikira umugabo amwomenya kwera yubasha Imana agendana n'umugabo wiwe gushika umugabo ashobora gushika ku rwego ariko ntivyangode ntibisigura ko ni wakizwa inyishu z'ibibazo byashe zizoba zije mugabo urugendo ugendana n'Imana n'ugendo rw'insinzi Imana gushoboza kugwana iyo ntambara kandi ukayinesha neza cyane Sara rero ntivyigeze bimworohera kuko igihe bava aho hantu bagiye mu bugarago harakanye mu ijoro mu bugarago hashushe ku murango ni mu muriro mugabo akajana n'uwo mugabo ati dodo bavuga ati ndi kumwe n'Imana uko biri kose ni kumwe n'Imana nta mwana yavyara inshoreke ziba zikavyara we ntavyara bisigura ngo ntibica vyera ngo mugabo destination ni nziza cyane gose uko bashishikaye bagendana nawe niyo Mana niko yahavuye yubaha umugabo yubaha niyo Mana niko yahavuye shiba nyinakuruza w'amahanga n'uyu musi niwe tuvuga no kuvuga ngo maze kubona nkaho karombwa nti finalement nanje ndashobora kuba Deborah ndashobora kuba Sara nani ndashobora kuba uyu unye kumba Imana mukure mu mugore ntiyihenze kumba Imana kumba umuntu adasanzwe nanje amen ndabona uwundi mugore Deborah igihe abagabo bose baburaniwe mu gihugu aravuga ati ibi je nibaza ko inyishimeze gucyanya Imana iramuvugisha ntiyatinya kubivuga kuko iyo abaye umugore atubaha Imana iravuga ati ibi bintu Imana ivuze sivyo jewe ndahaguruka nk'umugore muri kano gahinga ka Isirayeli badaharura n'umugore ntiyanduka mu bitigiri banditse na Bibiliya jewe ndaza guhaguruka mvuge ngo Imana yambwiye ko yari gushura gutinya ngakwera yubaha Imana imuha ubushobozi bwo gushira amanga ikindi ndaraba nditegereza Esther mu gihe cakawo igihugu caparanganye ibintu vyayanganye Esther arahaguruka nk'umugore adasanzwe ahaguhagarira ubwoko bwiwe Imana yamupraje mu kibanza benshi bica mu kibanza ca Esther uyu munsi muganga ntibakora ivyo Esther karababwira kubera iki Esther yubaha Imana yubaha n'ijwi ryayo aratinya Imana amen Imana imukoresha ivy'ubuhizi iyo Esther ataba afise Imana Esther rya nkoni yari kumwica niya nkurikizi nziza yo kubaha Imana ikiguha ubwenge ikakwereka ikakwinspira ingene ukora yego nkaraba nyina wa Yesu Bikira Mariya Mana yanje umugore umwana mutoyi umukobwa akiri umuyabaga mutoyi Imana imukoresha ivy'ubuhizi abakora kubera yumviye kandi ayubaha kurusha gutanga ibimazi urumva Imana imukoresha ibitangaza byo kuvyara umuremye w'isi ari abakobwa abakobwa ba Serofahadi muri guharura ibice vya 27 kuva ku murongo wa mbere bari abakobwa nk'abandi bari abakobwa mu gihugu bameze nko mu gihugu c'abarundi Imana yari yaratanze itegeko muri Israeli yuko atamukobwa atorana
nta mukobwa yatorana muri Israel baravuga bati ivyo arivyo vyose data yarapfuye nabo tuvugana bose barapfuye twe nitwe dusigaye turi abakobwa na mama yarapfuye ivyacu bigenda kuragwa abakuze bacu parce que twe turi abakobwa baca baragenda bagabwira Mose nibishoboka ntuvyemera raba ukuntu bigenza baziyo mana yawe ntimushaka kwakira itongo rya data muriraga abantu bandi kubera ko turi abakobwa baza itegeko ry'ukuragwa ry'abakobwa batorana muri Israel ryahindutse kubera abakobwa ba Selofehadi bafashe ingingo ngena kubivuga Imana ishivuga ati Mose abakobwa ibyo bakubwiye n'ivyo Imana ihindura constitution urashaka kwiyumvira nuvuga ngo umugore ahagurutse Imana ihindura constitution Imana ihindura amategeko yose yatshinze abagore batuma Israel batorana abakobwa baratorana iryo tegeko rihindura mu gihe bishitse ntihagire umuhungu abahari abakobwa basigaye baratorana itongo Imana ihindura constitution y'ijuru nuvuga ngo umukenyezi amenye ki ele ahindura ibihe ahindura amateka y'igihugu ahindura nuko nico gituma satana aguma bashinyiza abamama muko maranyumviriza bakora muko maranyumviriza menya agaciro ufise egera iyo mana iguhe valeur iguhe icubahiro iguhe nuvuga ngo igushikara muri destiny yawe iguhe n'ubwenge bwinshi bwo kubikora kuko udafise ubwenge bwo kubikora ukora nabi kandi birakwica uraruha none nka Esther ndaguciriyemo Esther iyo agenda akaja imbere y'ujya mwami ntuzi ko inkoni y'umwami itagutunze bace wacufa bace bakwice yari gucapfa mugakora ko ari yabwiye fata iminsi 3 musenga kugira nshobore gutumbera umwami yaciye atabagwa Imana ihindura decree yabayesinye kwica abaheburayo bose Imana ishimwe amen Imana idushoboze cyane yego zo gutahura ico turi nuko twokora dukorera mu bugombe bw'Imana ikiganiro ningo n'imiryango turacabandanya tuhakoreye ku mugore ariko si kubera umugore ari wafise ikosa canke ari wadashoboye ariko ahubwo umugore ni washoboye uno munsi twakoreye ku mugore kubera umugore hariho ivyiza vyinshi Imana yamuremanye afise ubutunzi afise amatrésor afise amasokre Imana yamubikije ariko uno munsi ntitubizi rero bakenyezi inshuti zanje ndabatera intege vy'ukuri tumenya agaciro kacu kumenya agaciro kacu nuko tuje imbere y'Imana tukaganira n'Imana ikadutahuza ibitagenda neza duhagarara imbere y'Imana tukaririra Imana kandi ngo uyu mugore afukanye by'ukuri inyishi zavuba ufise ikibazo ririra Imana cyane hari ikibazo ku mugabo niyo wahaguruka ukaba intwari nka Esther zohindura byose mu muryango rero hari ikindi kibazo nashaka kubabaza kubo ni nk'intererano ndashaka mufashe abadamu kuva ku umugore w'umurundi kazi kuva kuwize kuciye ubwenge n'uwundi ari hariya mu giputaputa hariya ahantu kure nyene hamwe nyene kure y'igisagara umuhi imfashanyo amenye wewe uri umudamu urakuze wamenye Imana Imana yakugiriye neza ikugirira ubwo buntu urayimenya nawe umufashe kuko turakeneye imfashanyo zanyu z'abantu batwitangiye imbere mu kumenya Imana kugira ngo natwe utaza ku gaciro afise imbere y'Imana n'imbere y'urugo rw'umugabo wiwe akamenye kubwo impanuro ziwanya yego akoze cyane ico nibaza ko ari nisuje ikomeye cyane gose ishobora no kumara n'iminsi ngahe tuyitireta ko ariko reka mvuge mu kanya gato y'icane mu ncamake yego nkuko nabivuze kare dufise novuga ngo dufise turiko tuba mu ngaruka z'imigenzo cyane gose yo mu gihugu cy'u Burundi aho umukenyezi yari umuntu mengo nta n'umuntu nyene ari ngaho nyene hama bakinjira mu rugo yumva ari umuntu ngaho nyene atagira n'agaciro nakubwiye ko no kugira aje mu ishuri zari ngorane kugira yige n'amashuri byari ngorane kubera yuko bigisha abahungu gusa gacu usanga rero bizana ubukene cyane gusa ko ikintu batazi abarundi nagomba ndababwire nuko iyo umukenyezi akenye igihugu gica gikena umukenyezi atunze igihugu kiratunga kuko umukenyezi amaze kuronka uburyo n'ubw'urugo ntayajana mu kabari umugore afise amafaranga agaburira abana yambika abana yubaka urugo neza Bibiliya bitubwira mu migani 20 wa mugore mu migani 31 akora ikintu cyose gikenewe mu rugo rwiwe rero kubera iyo mico n'imigenzo y'igihugu cy'u Burundi
n'ibindi byinshi bidukoranirako yama yumva umengo n'umuntu muto kandi akemera gacinyizwa kandi akemera kagorwa. Ikintu cya mbere ngomba gufasha no kwiadressa kuri societe burundaise no ku mico y'Uburundi n'abajejwe abarongora igihugu cyose, kuzamura umukenyezi nukuri. Ego Bibiliya nukuri ntahivuga ngo zamura umukenyezi canke iki, mugabo societe parvenye kuzamura umukenyezi ikamurera nk'umuntu afise kazoza, ruva gutegwa intege n'abavyeyi bacu. Abamama ariko baranyumviriza, reka nuvuga ngo guha agaciro kanini umuhungu ku mukobwa, kuko muramaze kuvyibonera mwese, umukobwa afise ashitse kure umuryango wose arawutabara. Mugabo umuhungu ashitse kure abanza kwiyumvira urugo rw'ubwa mbere, yiyumvira kurongora, hanyuma akiyumvira mariage yiwe n'urugo rwiwe, we guha umusesekara. Mugabo umukobwa kenshi ndabanze kubibona ateye imbere yiyumvira mama na papa, yiyumvira akantu kose ko bagakenewe. Rero guteza imbere umukobwa ukamuha valeur bikiri hafi, ukamwigisha ko n'abana bacu turi muhira, ukamubwira uti tu vas arriver, uzoshika kuri kandi uri umunyabwenge mwana. Bari complémentaire. Yego bari complémentaire ni. Mugabo urumva mu Burundi habaye deséquilibre. Habaye deséquilibre kuko urumva bahaye cyane gose agaciro ko umuhungu, ukamengo niwe afise icubahiro, niwe azogera kure, niwe afise ijunja n'ijambo. Umukobwa nawe burya nawe n'umuntu akomeye cyane. Unuvuga ngo abavyeyi barere à l'égal abana bose, babarere babumvisha ko bafise agaciro, bafise umwana wawe w'umukobwa akiri umubebe, umwature ko amajambo. Mwana uzoba mushikiranganje, uzotwara ibihugu, uzotwara ikiorganisation kinini yacagiye kwisi, wewe no akamwatura kumva ko ufise agaciro kanini kibondo, uri umwana dasanzwe. Hanyuma umukenyezi wo mu cyano nawe uri kurambwira ngomba ahari karanyumviriza n'amashaka kunyumva, ndamubwire ngo hagarika kwa mawiyumvira ko umugabo wari byose. WhatsApp yaraje mugasi sinzi ko baruguru barashikirwa na WhatsApp. Rero ndafise ikintu numva no babwira, bashika mu ngo n'abakobwa benshi bafise iyo mentality yumva ko umugabo ari we byose. Ni naco bituma bakunda n'abagabo ngo atunze. Umukobwa abwira ati nkene mugabo afise umuduga, mbega uwo mugabo afise umuduga wani kutowugura. Wewe ntimwiga amashuri amwe, niwe aca uvukana na ufise. Bumva umengo umugabo niwe vyose muri vyose. Ashika mu rugo akeneye umugabo afise itongo ryiza, afise ibintu madame uri kuranyumviriza urashoboye. Kandi reka kwiyumvira ko umugabo wazoguha vyose, siwe nyene itunga. Banza wegera Imana niguhe vyose. Imana itanga itunga. Niyo ngo rufunguruzo rwa vyose, bamama ni mukizwe mu buzima bwanyu Kristo, mumuhe vyose hanyuma abahi bibuze vyose. Kuko umugabo si Imana, waje mu rugo rwo kumufasha. Ngo twumufasha. Rero udafise ivyo umufashisha biragoye. Yego. Urakoze cyane, ndumva ko nciye kumayange gusa bundi nakuvuga vyinshi. Nivyo kubera umwanya turega nukuri urakoze, turumva ko hanyuma ntaguciriyemo abakozi b'Imana do mu ngoro z'Imana, abavye bacu spirituel, ndabinginga bahagacira abamama, bahagacira abakobwa, babashire hejuru, kuko niba bashira hejuru ministeri zabo zizogera neza. Yesu abashoboze bavyumve kandi kubera abashoboze barabitahura, Yesu abatahuje, amen, bizogenda neza. Amen. Urakoze, ndumva ko ibintu vyose bituruna mwija ku ijambo ry'Imana, kubaha Imana. Iyo umugore yubasha Imana yubaka urugo rwiwe neza kandi abaho neza. Ego rero nashaka ndabasabe imbere yuko turangiza mufashe abadamu b'abarundikazi mu basengere vy'ukuri. Musenga Imana yo mu ijuru tuyitakambire, ishikira umugore wese yo mu Rundikazi ahari, yaba uri mu kibazo, yaba ubikora uko Imana ibishaka, mwongera inkomezi zo gukora, uri mu kibazo imutabare, amenye icakwiye gukora, ntahunga ugo rugo, ntaruterera abadayimoni, ko hari umugore agira ikibazo agaca ruterera abadayimoni, sivyo. Amenye ko Imana yiwe ari yizo kubaka, amen, kandi ari yizogarura umugabo wiwe nubwo yoba yagiye. Hari intahe nyinshi, nubwo yoba yagiye igarure umugabo wiwe, kuko nigwiwe so w'abadayimoni abimenye. Ego utabare, ufashe iyo mitima irushe. Kadusenga Imana. Uhoraho Mana yacu, mwami Imana nyeningabo, turaje muri kano kanya kadasanzwe tukwereka ingo n'imiryango muri kano kanya mwami. Nkemu yera turaguhamagara dufashe gusenga kugira ngo
ntabari twebwe dusenga ariko dusengere tuvuga ibiri mu kanwa kawe no mu bwenge bwawe. Turasenze tukwereka ingo n'imiryango muri kano kanya mu izina rya Yesu. Turasengeye aba mama, turabatera mu biganza byawe. Turasengeye aba papa, turasengeye mwami ingo satana ari kariba mu izina rya Yesu. Turahagarika l'esprit de divorce mu izina rya Yesu Kristo. Turahagarika, turasangangura, turakonvomvora, turaranduranye n'imizi iyo mpemu y'ugusangura ingo, y'ukonona imiryango, y'ukumenagura, y'ukomora mu izina rya Yesu Kristo. Turahagaritse, turagize stop mu gihugu cy'u Burundi, imiryango yose turayihastora mu izina rya Yesu Kristo. Reka dusenge mwami tuvuga ngo aba mama bahagarike mwami ubwo bahagarike kujugumira. Turanse ko mwami baterera ingo zabo abadaimoni, turukanye l'esprit de divorce, l'esprit de division, l'esprit de ségrégation, l'esprit Seigneur iri kirasambura imiryango, isambura ibibondo, isambura ico wubatse ku muryango niyo fondation mu izina rya Yesu Kristo. Turahagaritse definitivement ubushobozi bw'umwijima buzana ama divorce, buzana umubabaro mu rugo, buzana ikintu cyose. Mwema ndasenga abakenyezi batangure guhagarara, bumve ko ari amapiriye, bumve ko afite ubushobozi kugira aribo bakoreshwa mu kurema ibibondo, kugira Imana yababishije amabanga yo kuvyara, abaribo bahagurukane na Kristo, bakizwe definitivement, batinye Imana, bubaha Imana, basenga Imana, bayirondere kugira ishobora kubagira secours, ibatabare. Ni wewe wenyine ushaka kubatabara mu Imana, ni wewe wenyine ufise vyose. Bategure injize mu mutima, bahishurire mwemwira niwo kubemeza, nta muntu abishoboye ni wewe wenyene mu izina rya Yesu Kristo. Turahagaritse ikintu cyose satana ikarakorera ku miryango mu gihugu cy'u Burundi. Mwami rakoze kubikoze kandi gukora ibirenze ibyo tugusavye, uba restaurer, ubinjize mu mutima wo kugutinya no kurondera ingo zose zibe restaurer, aba papa aba mama, urugo ruganzwe na Kristo, ube byose muri byose, abantu baganze. Mwami Imana tubone ingo zikayangana, ziri mu munezero, ziri mu buryohe, uzobakoze nyaguhora ku ngoma, ni mu izina rya Yesu Kristo tubisenge vizeye. Amen. Amen. Murakoze cyane. Turagushimiye Madame Alice. Nande ndakengurutse cyane. Turagushimiye cyane. Warakoze kutwitaba. Warakoze kuduha umwanya wawe. Amen. Imana yo mu ijuru ikongera umugisha. Hallelujah. Ego. Ibihere gucubahiro cyose. Amina. Ego. Turarangije ikiganiro cacu bakunzi ba televiziyo Heritage. Nukuri mwumvise ko urufunguruzo rwa mbere ni Imana. Kode ya mbere yo kubaka urugo ni kuja kubana n'Imana, no gukorana n'Imana, no kurondera ubwenge bw'Imana. Rero mu mama wari kuranyumviriza, shika mushiramanga, ubana n'Imana, rondera Imana yawe, hagararira urugo rwawe, kandi niyo waruhagarira nta kintu na kimwe kizorutwara. Yesu ari hejuru y'ubwo bubasha bugomba gutwara umugabo wawe. Nukuri Imana ibahezagire, Imana ibahe gukomera muri byose. Murakoze, naho ubutaha tuzosubira mu kindi kiganiro cingo n'imiryango nkuno munsi. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Amen.